Фӕрнӕй фӕцӕрай хомӕ ныййарӕгӕй, Хомӕ Ирыстон мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр ӕвзагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй, Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс. Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иу Шихантур. Йӕ урссӕр хӕхтӕ, йӕ дидинӕгджын уыгӕрдӕнтӕ, йӕ рӕсугъд хъӕдтӕ адӕймаджы цӕст сӕхимӕ лвасынц. Ардӕм фыццаг хатт чи рбацӕуы, уый сӕм кӕсынӕй нал фефсӕды. Уӕдӕ йӕ сыгъдӕг уӕлдӕф, цӕстыджы хуызӕн чи у, уыцы цъитидӕттӕ ӕвдадзы хос сты адӕймагӕн. Скъолатӕ сӕмчордӕм, хоми водабот, вӕртӕ вохс, ме скъолатӕ дӕр сӕмчмӕ. Тынг дис кӕныс, хомӕй рӕсугъддӕр бынӕттӕм никуы. Дро бирӕ хъӕутӕй. Нӕзы дӕрджи, нӕзы донджи, водоподджи, мӕ сӕр улӕфынмӕ сӕмбӕлдӕн чордӕм. Адӕм ам цы гъдауӕй ӕрцардысты, цӕмӕй цардысты, уый тыххӕй абоны бонмӕ ӕрхӕццӕ ис ахӕм зонӕнтӕ. Схуырба куыртымбыл куырсыди ардӕм над куже куы сбирӕ сты. Уӕд уже зӕхх дӕр нал фаг кодта, мӕ Сулайтӕй алыгъдыстӕм дӕлӕ Згъудермӕ. Згъудермӕ. Уым ӕрбынат кодтой мӕнӕ Хасы хъӕу. Сте уым кусын байдыдтой, ӕрмон ӕмустӕ дӕр сты, афтӕ зианджын ӕныгӕн чырмахо Згъудер уӕлмӕрд у ныр. Фӕлӕ мӕнӕ мохъо асырдге Присы бын мохъотӕ кӕм сты, хӕуи у нӕ сӕрӕн бынат. Мӕ хӕумыр ссардысты, иугӕр Сулайтӕм куы нал фаг кодта зӕххы, уӕд. Сте та исеу фыдӕлтӕ райдыдтой, ӕмӕ та уым дӕр куыддӕр рауади хъуыддаг. Ӕмӕ исеу ардӕм сӕум байдыдтой, ашы зӕхх дӕр нӕ уагътой, ам мӕ фыды фыртӕй ам дӕр ма джы ссарди, уым дӕр джы ссарди Сулайтӕм дӕлӕ Хслебы. Мӕсти хӕурге куы райдыдтой сӕуыны, уӕд ам сӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, ӕмӕ йӕ сӕгъдын байдыдтой, сӕгъдын тархъӕд уыди. Сте таивӕй ныууагътой, уазгӕ таивӕй ныккодтой уый тыххӕй, ӕмӕ джы дон нӕ ардтой, донджы нӕ уыд. Стӕй нӕ хъӕуккаг иу лӕг Тъорой хуынди ӕмӕ хъӕумӕн гал фесӕфти. Ӕмӕ нӕм ерын уӕртӕ суадони иу ӕртӕ бон фӕсте ссардтой хӕвисур. Дон ссардта гал. Месте донджи, донджи уӕдӕй сӕгъдын байдыдтой, сӕгъдын байдыдтой, хӕргӕм сӕм байдыдтой ӕмӕ Сулайтӕй. Мӕ сӕгъдын байдыдтой ӕмӕ цъусгай, цъусгай мӕ слӕгуын кодтой. Сте урге дӕр та афтӕ рауади хъуыддаг, ӕмӕ уже фыды фыртгай адӕм фылдӕр кодтой мӕ куыд фылдӕр кодтой, афтӕ зӕхх дӕр уже сӕмӕй стырдӕр уыд, уый тыххӕй йӕ сагътой. Ӕмӕ ӕз Гудеры ныууагътой. Ерын мӕнӕ ам иу зӕронд лӕг Григол. Хӕуйӕ зырдта. Махӕн мадам Джеведи Сулайтӕм дӕр хӕзар, Ызгъуреды дӕр хӕзар ӕмӕ ам дӕр уже ӕрбынат кодтой ашы Шихантурийы. Ма уӕд Згъудеры уӕлмӕрд нӕ уыдис? Нӕ уыди, фале кӕмдӕр гыццыл уирӕгтӕн уыди, ӕндӕр джы нӕ уыд. Кӕдӕм хастой бӕрӕг, фӕлӕ махӕн Згъудерӕн ашырди. Ныр уже уӕлмӕрд иул дӕр эды фӕсси. Уӕд фале кӕдӕмдӕр ма чъреба дӕр гыццыл уыди, уирӕгтӕн сӕхицӕн уыди ма дӕлӕ Элманынгыл дӕр уыди уӕлмӕрд, мӕнӕ Богири уӕле дӕр уыд уӕлмӕрд. Далӕ Пъятъи скъолай уирӕгтӕ сӕхицӕн уӕлмӕрд. Мӕнӕ Дыргуисы Загозерно кӕм уыд, уым дӕр уӕлмӕрд. Иу цалдӕр уӕлмӕрдджын лично мӕхуыдтӕг зонын. Мӕ уырдӕм тынг нӕ хастой. Нӕ фыд, дам, афтӕ бакодта. Ӕртӕ фсымӕр, дам, стут мӕ, дам, сӕмӕй уым дӕр ма суазӕм. Уый тыххӕй, дам, иу ӕфсымӕр уым ӕрсӕрӕд, иннӕ уым, иннӕ ам. Ерын, дам, джиу афтӕ цыдӕр дӕлӕсингонд лӕг уыди, мӕ, дам, афтӕ бакодта ӕфсымӕртӕй. Ам дӕр мӕ махӕй хъӕуы, уым дӕр мӕ махӕй хъӕуы, мӕ ам дӕр махӕй хъӕуы, ӕртӕрон дӕр. Мӕ, дам, хӕуйадыл дыууӕ ран дӕр фесӕфтысты, Сулайтӕм дӕр ма Згъудеры дӕр баззадысты, дам. Севам хам баззадыстӕм шӕргӕйӕ. Раздӕры азты ацы хъӕуы хуымгӕндӕн ӕмӕ хосгӕрстӕн чи бӕззыд, уыдонӕн иууылдӕр хицӕуттӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ адӕм цардис. Се ппӕт дӕр кодтой фосдард ӕмӕ зӕххы куыст. Симиндинам нӕ тыдтой, мит ӕрыййӕфта. Мӕнӕу, хор, лобиа, картоф, уыдон бирӕ. Сӕхи йед-иу тыллӕг-иу байуӕрстой. Иу рӕстӕджы мӕн ам скълад нал фаг кодта. Мӕ мӕнӕ мӕ фыды фыды хӕдзары бакалдтой хор, мӕнӕу. Афтӕ пъол уыди, иу сӕсчы пъол уыди, мӕ хӕм насипӕй афтӕ бакалдтой. Мӕхуыдтӕг бирӕджы най кодтон, мӕнӕ куыд мусовтӕ, чъеуритӕ, мӕм дыууӕ хъӕбӕр хорз ссыди. Мӕм ссыдысты, чи мын цымыдис хостомӕй баивтон, кӕй хосӕн хъуыди, кӕй сӕмӕн хъуыди. Афтӕ дарддӕр куыстам. Уӕлӕ билуртӕ, уӕлӕ усы къуыпп, хосгӕрдынмӕ ссыдысты хӕрдӕм. Мӕ райсом сыстадысты кӕркгуасӕнты. Ӕмӕ уӕд фӕндаг ерын мӕнӕ машинӕвӕндагимӕ машинӕ, фӕлӕ уӕд ӕндӕр рӕтты ссыди фӕндаг, бынтон ӕндӕр рӕтты. Ӕмӕ-иу ссыдысты ӕмӕ-иу сыл бирӕ ран аулӕфӕм, ӕмӕ та-иу бафынӕй сты. Ахӕм уӕззау уавӕр уыди, дард уыди, иу 10 километры бӕрц у. Мӕ уырдӕм ацу райсом кусынмӕ, хос кӕрдынмӕ, ссивынмӕ, стӕй та рыздӕх, мӕ та дӕ хӕдзар куыстытӕ кӕс сылгоймаг. Мӕ ма нӕлгоймӕгтӕн ницы уыди, фӕлӕ сылгоймӕгтӕн тынг уӕззау уыди. Ацы хъӕуы цӕрынӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис, ӕрмӕст змӕлын хъӕуы. Йӕ сӕйраг хъӕздыгдзинад та у йӕ хъӕд. Уырдӕм машинӕ ссыди. Сарӕзтой Бегара. Бегара уыдысты нӕхи республикӕйы Знауыр район Дола Ленингорӕй. Мӕ къухӕй сарӕзтой фӕндаг. Ма уыди хъӕд, мӕ хъӕды тыххӕй сарӕзтой фӕндаг. Машы хъӕд. Ошыди хӕсты фӕстӕ Ежевскмӕ Тъуламӕ. Деловой бук тӕрс. Мӕ уырдӕм ошыди, ошы хъӕдырмӕг. Уырдӕм яйунг ластой, галтел, къамбестел, нӕхъӕн нӕ республикӕйы Дуди област. Мӕ уырдӕм ошыди къуындахиты тыххӕй хӕсты мигӕнтӕ ныппырх сты. Мӕ аластой йӕ деловой хӕуырдӕм. Мӕ ам уыди гыццыл хъӕу. Ай бӕрц адӕмӕн бынӕттӕ нӕ уыди. Мӕ зымӕг дӕр бирӕ адӕм-иу уынгты уыдысты. Мӕ нӕ кърисотӕ дӕр изӕг уыдысты. Уӕлхӕдзӕрттӕ, хӕдзӕртты хофтӕ уыдысты. Нӕ уыди бынӕттӕ. Шихантурийӕ бӕрзонддӕр Джауы районы хъӕу нӕй. Ӕмӕ ницӕмӕй кӕн, нӕдӕр дзы завод ис, нӕдӕр ӕндӕр, фӕлӕ мах фылдӕр ид кодтам нӕ хъӕубӕстӕ. Цалынмӕ ӕз нӕ райгуырдтӕн, ӕзмӕ дӕр едӕг кодтой. Къаддӕр уӕй кодтой сӕхицӕн, къори дӕр фостой, забур дӕр фостой, ӕмӕ уӕй кодтой мӕ сӕрды. Стӕй дӕр хӕдзӕрттӕ арӕзт иу дӕр сӕ сӕхи хъӕдӕй, сӕхи тыххӕй арӕзт. Иу нам Тбилисы ӕрбацыдис хъӕды тыххӕй, игыл министры хистӕр. Мӕ нӕм бацыди мохмӕ хӕдзармӕ. Мӕ зовы хистӕр мимӕ йедтӕвдысмӕ, йедтӕвдысмӕ нӕ хӕстӕг нын бахаст. Мӕ мӕ мозджы ко кӕны мӕ хистӕр авасаты мӕ фыд дӕр скуыста къори медыд. Мӕ мӕ мад ирон афтӕ бакодта, ӕрмӕст дам дӕлӕмӕ ма кӕсӕд, уый. Ма йӕ фӕхатыимӕ шы дам загъта, шы дӕлӕмӕ дам ма кӕс, ма дам шӕмӕн нӕ. Ам дам къоритӕ ис къӕбисын бӕхсмӕ. Ма никимӕ са федта иу дӕр. Басте схызти балконмӕ афтӕ. Уымӕ дам шӕмӕй фӕсӕрой носадам. Надам же заводи, надам иундӕр хъӕдтам дам шӕмӕн нӕ гъавет кӕнӕг. Хъӕус хъӕд куы нӕ уыдаид мӕгуыр адӕмӕн, именно не то что Шигантурия, фӕлӕ Жауройнӕн дӕр уӕд ендӕр Жауройн дӕр уымӕй сӕрын чемдӕр суг дӕр уымӕй ласын че сӕзымӕг у суг. Сабақа масала материали иуылдӕр иуылдӕр хъӕдӕй ед кӕны сӕвист. Ашы хъӕу пайда. Ну хъӕу та фӕлӕ йӕ уӕзӕг, йӕ бӕстӕ ӕви хуызӕн пайда никуы сай. Хевай дӕр мӕ кусынч, мӕ кусынч абон онг дӕр ӕй кусынч. Ӕндӕр вӕлӕ сугсӕттӕ кӕнынч скъолатӕн еттӕн. Хӕдӕй херм. Шихантуры хъӕуы сӕйраджыдӕр ӕрбынат кодтой Цхуырбаты мыггаг. Уый фӕстӕ дзы цӕрынӕн бынат равзӕрстой ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр. Махмӕ цалынмӕ мӕнӕ ашы куыст ӕрцыди, уалынмӕ уыдыстӕм иуылдӕр иу мыггаг, нӕ нӕм уыди. Стӕй нӕм иу мӕнӕ Хъорсевӕй Тедетӕй, иу дӕлӕ Икъотӕй, гъевӕд сурок седмой, сурок восьмой хӕусетты. Чи кусын ссыди, чи та Ионы хӕсты фронтовик лӕгмӕ. Джамед уыди, уӕд къамбезтӕм еттыл куыстой. Мӕ леспромхоз сӕхи уыдысты шеф. Мӕ цӕмӕй касти зилгӕ дӕр кодта, мӕ фиййау дӕр уыди. Мӕнӕ миӕдӕр ссыди дыууӕ хӕдзары, ведта мӕнӕм. Йед мыггаг нӕ уыд. Еттаго, ед хӕццӕ мыггаг, ава ил дӕр схуырбатӕй. Хъӕубӕстӕ цардысты адджынӕй, сӕ уазӕгуарзондзинад дардыл хъуыстгонд уыдис. Чихонтырузӕндом кӕрзыныл, кӕрзыныл ма босин кӕныныл, уазӕгуарзаг ницы хъӕуи. Ардӕм ссыдысты рагӕй дӕр дӕлӕ Знауыртӕй, ам бирӕ, бирӕ адӕм фӕсид ардӕм бегары рӕстӕджы дӕр. Мӕ гуырдзиа дӕр уыдысты Зорцъемтӕ. Уыцы рӕстӕджы област уыди мӕ куысти биаг уыди. Уӕд хистӕртӕ гуырдзиӕгтӕ гуырдзы уыдысты. Мӕ ардӕм ссыдысты Зорцъем дӕр, махтӕ дӕр рыййӕфтон. Сихон турӕ цы код уыди, мӕ цы пайда радта, уый нӕ республикӕ ницы хъӕу радта. Сонг Знауырӕй Къойсамӕ. Гыццыл хъӕу уӕвгӕй. Донӕй дӕр ма хъӕд, природа, билтӕ зормӕ дӕр холты ссӕуынц. Фехъусын байдайын, фехъусын. Мӕ гӕды ныхас нӕ зӕджӕнтджын хомиатджындӕр хъӕубӕстӕвӕдджын никуы уыд. Мӕ сӕрӕнбон никуы федтон. Стенӕм зӕронд лӕгтӕ уыди, ӕвзӕр ныхас сӕ никӕмӕй фехъуыстаис. Амонынӕй дарддӕр. Ахӕм адӕм уыдысты сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Стӕй-иу куыстмӕ куы рбатымбыл сты, уӕд-иу загътай, цай мӕнӕ чындзӕхсӕв у. Уӕдӕ фӕндыр сӕгъдын. Уӕдӕ зарын ӕрдон дӕр ма загътон. Куы-иу ӕрбатымбыл сты, куы фӕсивӕд, мӕнӕ цалынмӕ хӕстмӕ сӕ нӕ кодтой, уӕдмӕ куы ӕрбатымбыл сты, уӕд загътай, цымӕ ма искуы фӕсивӕд и? Ахӕм фӕсивӕд нӕ уыди тынг, тынг. Азтӕ куыд цыдысты, афтӕ шихантурйӕгтӕн дӕр сӕ цард ивта хуыздӕрырдӕм. Ноджы сын хуыздӕрырдӕм ивтаид, фӕлӕ сыл тынг бандӕвта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Ахӕм фӕсивӕд уыдысты, ахӕм фӕсивӕдмӕ загътай ӕсиу. Йе иу рӕстӕджы сӕ райдыдтой кӕнынмӕ иу момент ахӕм уӕззау момент уыд. Мӕ тынг зын. Мӕнӕ ам сардысты Ясон тӕхынды, Ясон Аршак ӕмӕ иннӕ ӕфсымӕр Левон. Ӕмӕ ахӕм иу мамитӕй мӕхӕуи цыдӕр хъӕдтӕ-сӕттӕ кодта хицауадӕн. Хицауадӕн. Мӕ зымӕг уыди как раз январы мӕй. Мӕ уӕртӕ фале ныхӕй хонӕм. Мӕ уым уыди хъӕдуазӕн. Мӕ суанг дӕр дӕлӕ Сулайты цъаламӕ хӕм йӕ уагътай седы. Хъӕдуазӕны мӕ Къойсай фӕндагмӕ ныххаудысты. Мӕ сӕр бакодтой. Хъӕды фӕкуыстой, стӕй изӕры ссыди сельсовет, иу Гриша Битетӕй сельсоветы куыста. Иннӕ нӕ хъуыды кӕнын чи уыди, мӕ ссыдысты мӕ аба, Сӕмӕн бӕхсут, сӕмӕн бӕхсут, мӕ сӕм бӕхсгӕ уыдон та хъӕды куыстой, хицауады куыст кодта уыцы мамиты лӕг Володя, Володя. Хӕвисын мӕ хицауадӕн куыстой, цыдӕр бегарагондмӕ. Ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ хӕдзармӕ дӕр нал бауагътой. Комкоммӕ сӕ кодтой афтӕ хуылызӕй. Сыбон ацыдысты, хӕусы бон йӕ бабабомӕ дӕр сӕ духи никуы. Лӕгӕфцӕджы мӕнӕ сӕ сӕхуыдтӕг кӕмдӕр амардтой. Афтӕ акодтой сӕ ӕмӕ сын лӕг журы хай мамитӕ Володя чи. Уазут сӕ мӕнӕ сӕ бинонты сӕхи ссур кӕной, райсом асӕвджысты, райсом ныккӕнджы, мӕхуыдтӕг сӕ ныккӕнджы. Аба-ба-ба-ба, нӕ сӕ ныууагътой, акодтой сӕ. Мӕ ус бонасымӕ мӕ сӕ духинӕ. Стена миуыл дӕр уыдысты холостой. Усджынтӕн джы уыдис, усджынтӕ дыууӕ, ӕртӕ, цыппорӕй. Иннӕтӕ иуылдӕр уыдысты холостойтӕ. Ма бирӕ уыдысты? Дыууадӕсмӕ ссӕдз. Мӕ иумӕ ссӕдзӕй не ссыдысты, уӕлӕ уым фыстысты, иумӕ ссӕдзӕй не ссыдысты. Мӕ мад чи рцыд, уыдон дӕр нал сты, фӕлӕ иумӕ ссӕдзӕй не ссыдысты. Мӕ ӕппӕт холостой, уыдон куы сардаиккой, мӕ ус та куы ркодтаиккой, уӕд уазӕг ӕрмон ахъӕн уаид. Фӕлӕ иуылдӕр холостой уыдысты мӕ. Стӕй ахӕм уыд, уыдысты ахӕм фӕсивӕд, ахӕм, ӕмӕ сӕм фӕжурын кӕнӕ исты, ис сын куыд амонын, кӕнӕ фынгыл бадын, кӕнӕ лӕггад кӕнын, кӕнӕ ссе. Уыди ахӕмтӕ ма. Мӕхуыдтӕг дӕр сыл сахуыр дӕн. Иу Гиуӕрги мӕнӕ хом шорди, мӕнӕ Пъоло уый дӕр хофта. Мӕ иу сӕ шуры мӕ кӕдӕр зодов мӕнӕ абон дӕр зӕрондтӕ фӕлӕ хофта бахау юрон ниллӕуӕн, хофта сахуыр сыл дӕн ӕз дӕр. Ахӕм тынг фӕсивӕд нӕм уыди тынг. Сылгоймагӕй нӕлгоймаг стӕй сӕ кафынмӕ, сӕ хъазынмӕ, сӕ зарын та бынтон уӕлдай. Уыцы рӕстӕджы аррон дӕр афтӕ уыдысты. Фӕндыр дӕр сагътой сӕхуыдтӕг, заргӕ дӕр кодтой, кафгӕ дӕр. Иу рӕстӕджы мӕ мӕстӕй марынч Серафи хуынди, мӕнӕ ахӕм сӕрди йӕ фыд Гаврил хуындмӕ. Дӕлӕ къуыппыл фыййау уыд. Мӕ уартӕ сочъретирмӕ вискъа кӕм и, телевидение вискъа. Ам чидӕр зарынмӕ хӕргӕ хъырныдта. Ахӕм диссаг мӕ дискут. Уидам кӕм зармӕ дам, мӕ хъусы уидар, ӕз дам хъусӕттам не хъусы. Ахӕм диссаг уыди. Худам дӕр ӕзурынч, Шихантуры фылдӕрдӕм никӕм ссыди хӕстмӕ. Хӕстмӕ. Мӕ мӕнӕ ир бирӕджы райдтам вӕччӕныл сӕвузе иу ссӕдз азы памятникыл. Мӕ ам нӕхи хъӕуы лӕппутӕ сарӕзтой памятник. Хицаудырдыгӕн исы хъусдард уыди, военкомат дӕр уыди ам, фынгӕвӕрд дӕр уыди. Мӕ нӕхи лӕппутӕ сарӕзтой памятник. Ӕмӕ уым фыст сты сӕ мыггӕгтӕ, сӕ нӕмттӕ. Уыдонӕй ир сӕ зӕрӕдтӕ хъуыстон дӕр, уыди художниктӕ, уыди бонги кусетӕ, охородӕмтӕ, уыди дохтур, мӕ фыдысмӕ лӕппу дӕр. Ма мох хӕжор, уыцы рӕстӕджы мох хӕжор мох фыды фыртӕй хонынц Шошкъотӕ. Мох хӕжор сысты остӕй. Можырыздӕхтысты ртӕ ӕви цыппорӕй. Мӕ мӕ фыд нӕ уыди хӕсты. Мӕ фыдӕн ӕвӕццӕгӕн гыццылӕй йӕ сунг фелвӕст еун. Мӕ уион баззади мӕ фыд. Мӕ хӕст нӕ уыди. Мӕ фыд, мӕ фыд, мӕ фыды фсымӕртӕ ӕртӕйыл цыдысты иу хӕдзар, уӕд иумӕ цардысты нӕма. Мӕ унал цыдысты иу хӕдзарӕй дыууӕйӕ, кӕм иу, афтӕ иу дӕр, авдон иу дӕр. Мӕ зӕрдӕ иу, ста иу бӕласы зын, хъуамӕ ныссажон мӕхи номӕй. Нӕ къӕбыртӕ лӕппуйӕ, забуд ма бочыз мӕ зын, забуд исы саразджытӕ кӕн, ма баз къаннӕг уыдтӕ мӕ ничи кодтой ма. Фӕлӕ сӕ хъусты никуы схӕссынц, йемӕ гӕд хъусгӕ дӕр фӕкастысты. Уӕддӕр сӕ не скӕн. Бӕстӕйы ма фенӕн зӕлтӕзын. Хӕдзар арӕзтам ӕмӕ зӕлтӕзын. Иу хсӕзгулон мын хъуамӕ цемент радта. Мӕ дом дӕр сӕмӕн хъӕвзын, абсабта хъуамӕ зын, нӕхимӕ зын пъамӕдыг сет кӕнун мӕ зын. Сӕ номыл уазмӕ дыууӕ дур кӕрӕдзи лӕууа. Мӕ дом арӕзтам, чи дам дӕ. Мӕ миат как раз ниво балхӕдтон. Мӕ сӕ сӕвӕрдтон ӕмӕ цаластон. Мӕ дыууӕ сытта гуфта ӕдмӕ скодтон нӕхимӕ. Хуры сластой бирон тыххӕй. Куы йӕ базыдтой, мӕнӕ уыдон тыххӕй йед кодта, йед кӕныны уже аразын. Уӕд мӕ иу дӕр ӕрбацыдысты мӕм, чи сар, ну, кӕн инженертӕ нӕ уыдыстӕм, йедтӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ чи сед кодта, уымӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сарӕзтам иууылдӕр, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ хуыз кодтам. Ме саламӕ кӕронмӕ сед кодтон. Дур та мын уӕлӕмӕ суреды дис мӕ уым балӕгъстӕ кодтон, чидӕр мын зонгӕ дис. Ме райстон мӕ иу нӕхи Вӕлӕ девӕди шура шу шарди шура хуйнӕ. Мӕ мин ӕй фисгӕ тоги никкодта йӕхӕдӕг. Шихантуры хъӕуы цӕрджытӕн бирӕ фенцондӕр ис, фӕндагарӕзт сӕм куы рцыдис, уӕд. Махмӕ сырӕзт ас фӕндаг, 47. 47. Уӕд мӕнӕ фӕндаг нӕ уыд. Мӕ хӕсы куыст уыди Жалабеты. Мӕджы хистӕр та уыди Санахъоты Васо. Васойы чи зоны фехъуыстат, йӕ лӕппу Бубули ма Гугули хуындысты, мӕн адонмӕ сардысты, мӕн асхӕзары. Сӕрд, сӕрд-иу. Мӕ ма Чабелиты сиахс уыди. Ӕлдары сиахс. Мӕ зӕбӕх адӕм мӕ хӕуи ӕрхаста ардӕм. Мӕ лесокомбинат дӕр бакодтой евӕд. Уедта лесокомбинат. Сӕхи никуыд и, хъӕды куыст никуыд ма кӕсай. Мӕнӕм хасы хъӕды куыст. Еад райдыдтой. Фӕндаг барӕны мӕхуыдтӕг уыдтӕн. Иу шалдар рӕттӕ борстой ам дӕлӕты, ӕндӕр рӕтты, рӕтты. Мӕ барӕны мӕхуыдтӕг уыдтӕн. Рулеткӕ-иу хӕсыдтӕн инженертӕ. Мӕ барстой мӕ, алыг кодтой сырыммӕ, уӕд трактор нӕ уыди. Мӕ иууылдӕр у лопаткӕйы бырынкъӕй мӕ носилкӕйӕ. Иуыл, иуыл, иуыл. Гуфтай фӕзилӕнӕй дӕлӕ, суанг дӕр уартӕ скъӕттӕ кӕд барагтӕ мӕнӕ леспромхозӕн уым хӕдзӕрттӕ уыди иу 8 километр, 9 километр у, мӕ сын уым уыди, сӕрд-иу уым уыдысты. Еттӕ сын джыд общежитиятӕ, столовый, магазин, иуылдӕр хӕум уыдысты, хӕум куыстой. Мӕ фыццаг мӕхуыдтӕг куыстон иу Габутӕй Магрез шофер помощникӕй куыстон, стӕй хъӕдкалӕгӕй, стӕй грузчикӕй, стӕй та къамбецты. Мӕ афтӕджы куыстой, мӕ тынг куыст уыди. Хъуамӕ ашы фӕндагалы уыдаид Западный Грузиямӕ. Хъуамӕ уже афтӕ ссыдаиккой, уон теттыл нал ссыдаиккой, фӕлӕ алтхъо ссыдаиккой, сӕйд афтӕ. Фӕлӕ адон дальновиднимӕ йӕ 55-йы сӕхгӕдтой мӕ сӕ йе рдӕгӕн ахастой Боржоммӕ, иннӕрдӕг ахастой Ахалцихмӕ. Афтӕ ныкъкъоппа-къоппа кодтой, фӕлӕ лесхоз уӕддӕр йӕ куыст кодта йӕ абоны. Ацы хъӕу ӕрмӕст йӕ ӕрдзон рӕсугъд нывтӕй нӕу хъуыстгонд, фӕлӕ ма хъӕздыг у йӕ алыгъуызон хъӕддаг дыргътӕй ӕмӕ гагадыргътӕй дӕр. Ам махмӕ кӕрдо фӕткъуы дӕр нӕм ис, фӕлӕ кӕрдо нӕм и цыппӕрдӕгъзон сортты кӕрдотӕ. Орги хӕссынц къоппоты кӕрдо дӕр горӕтмӕ дӕр. Уым нӕхи хъӕубӕстӕ дарддӕр ма тогнодӕн дӕр ссӕуы. Мӕ нӕм зойы, ерын дӕр дӕлӕ сӕбӕней кӕрдо, айбӕрц нӕхӕн тъунтӕ, бомби сӕбӕне. Мӕ кусӕг нӕй. Ер ма ходӕм хом, не стӕм ахуырмӕ, аласӕм мӕ базар ауӕй кӕнӕм. Уыцы фадат нӕй. Нӕй нӕм сцъус стӕм, базары лӕууӕм, ауӕй кӕнӕм кӕрдо. Мам дис кодта айразмӕ дӕр ам иу уыди, Знауыр районӕй Гъористауӕй Хъӕсмӕстӕй. Мофта, айбӕрц кӕрдом куыд ссӕпут, куыд? Айбӕрц, хумдом, ныллосмӕдом сӕ спайда кӕнат. Мӕнӕ ми сордӕм шӕвынч, мӕнӕ нӕ мыггаг дӕр, ордиги аласын бадынч кӕрдо. Мӕнӕ хуытӕ пайда кӕнӕм. Ерын мӕхи хуытӕй уыдон дӕр хофта. Ам кӕрдойыл, хой фӕрсы хъомыл кӕнӕм. Мӕнӕ ис Мӕ уыдон осы кӕрдот, осы дыргътӕ нӕмттӕй куыдтой ныссагътой, хӕсты чи фесӕфти, уыцы лӕппутӕ. Ам нӕхи орыс не сты, ам нырййӕфтон, мӕнӕ рутен кӕмдӕр нӕмттӕй кодта, фӕлӕ уыдон сты иуылдӕр хӕсты чи фесӕфт, уыцы лӕппуты номӕй. Йӕ сойджын уӕлвӕз уыгӕрдӕнтӕн ӕмӕ хизӕнуӕттӕн та ӕмбал нӕй фосдарынӕн. Амы стур кӕнӕ фысвосӕн уӕлдай ӕндӕр холлаг куы нӕ дӕттай, уӕддӕр вӕййынц нард. Сӕ продукци та экологон ӕгъдауӕй вӕййы сыгъдӕг. Ам хъӕубӕсты мӕнӕ фылдӕр фос ничи дардта. Уыди мӕм фӕстаг рӕстӕджы 12 хъугы, мӕ фондз мӕссӕджы стур уыдысты иу-иумӕ. Мӕ хуызы пъару далласын кодтон Красавский крайӕ. Мад дыгӕрдыг. Мӕ уырдыги рацыди, Колтӕ хуырди рацыди тусы пъаруда, сырх пъаруда уыдысты. Мӕ сон мӕхуыдтӕг куыд фосы дохтур дӕн, афтӕ сӕ мӕхуыдтӕг сопрец кодтон, бордыстон сӕ, мӕ сӕ схъомыл кодтон. Мӕ сӕ фӕдардтон 10 азы. Стӕй хъӕды куыстам уым, нӕ материал сӕвӕрдтам. Ӕмӕ иу лӕппу бауади, паракӕс-пакӕс кодтон дӕр мӕ, стӕй нӕ фӕсусвӕд кодтон. Мах нӕ куыст кӕнӕм. Хсӕвы сӕ бабастон скъӕтмӕ, райсом басыдтӕн, ме скъӕтмӕ галтӕм нал сты. Обо тъунтӕ уыдысты. Иу галджы иу тъун уыди, дыууӕ тъуны, дыууӕ галымӕ. Ам сӕ фӕд фӕуырдыгимӕ иугӕр куы федтон лизӕввӕд, уӕд базыдтон, адон кусы мӕн чи аскъӕрдта, адавтой сӕ. Уырдыгӕй фӕстӕмӕ ӕрбауадтӕн сӕ фӕстӕ, аскъӕрдтон мигӕнӕнмӕ, гуфтай гаймӕн хӕццӕдӕнмӕ, сӕ аскъӕрдтой Зары фӕндагыл. Стӕй гуфтай сӕрты ахизын сӕ кодтой. Милицӕмӕ рацыдысты, мӕ ахызтысты усфорс, Чемертӕ сӕ фӕд фесӕфти. Чемертӕ. Ерын мӕхуыдтӕг сагътон шӕфход. Мӕ стыр гал хуынди Мишка. Мӕ уымӕн йӕ шӕфходы зыдтон, мӕ уым къамбесты фӕдтимӕ йӕ ссардтон уый. Мӕ милицӕвтӕ, о, мӕ тоном дӕ йӕ фӕд. Стӕй уым рабӕрӕг и, рацыди хъуыддаг, рацыди мӕ сӕ 6 бонмӕ ссардтон галтӕ фӕстӕмӕ, 6 бонмӕ. Мӕ сӕ сыскъӕрдтон, донӕй нал ӕфсӕстысты. Мӕ мӕхицӕн куыд куыстон, афтӕ цодӕмӕн дӕр афтӕ лӕггад кодтон. Машинӕ уискон хаудта, оркасадон, оркадӕ галтӕ та уыцы рӕстӕджы трактортӕ дӕр уыди, фӕлӕ фылдӕр галтӕ. Бирӕ адӕм цыди, уыцы рӕстӕджы хиуӕттӕ дӕр мӕ мыггагӕй дӕр хӕдзӕрттӕ арӕзтой, уыдон бирӕ балӕггад кодтой, уыцы галтӕ. Стӕй бӕс сфӕлмӕцыдтӕн мӕ ауӕй кодтон дола мясниктӕн. Мӕ ам хъӕуӕн дӕр мӕ алыран дӕр мӕ куыстой 200 бынаты. Ӕфсагӕй иу сӕд ласта иу цъери, уыдон та ластой дыууӕ цъери. Алыран дӕр куыстой 200 бынаты. Мӕ сӕ бирӕ адӕмӕн балӕггад кодтон, бирӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, фӕстаг азты ацы хъӕуы адӕмы удӕнцойдзинадӕн ам цӕуы ивӕндзинӕдтӕ, ӕмӕ дзы бирӕтӕ ӕрцагуырдтой ногӕй сӕ фыдӕлты артдзӕст. Ир мӕнӕ кӕд болдзостам 40 хазарӕй, уӕддӕр фӕстӕмӕ здӕхынч. Уже на молодежь чи кӕм кусы Чъребойы, йе зӕвӕтчъхъӕв чи уыдонӕй никӕмӕй фехъуыстон, зӕвӕтчъхъӕв фӕстӕмӕ лизо. Фӕлӕ Чъребойы ӕрбосӕвджысты. Бирӕтӕ фӕнд кӕны сӕ хӕдзар бынӕттӕ мӕнӕ сты, ма же ӕрбосӕвджыни ӕвӕццӕгӕн дӕр. Уымӕн мӕ фӕндаг дӕр сырӕзти хицауады фӕрцы, фӕндаг дӕр сырӕзти, дон дӕр ис мӕнӕ рауагътам. Ма ӕвӕццӕгӕн ӕрбосӕвджысты. Мӕнӕ уже вӕртӕ бахуым кодтам мӕ фыдысы лӕппу Хасан, йӕ участок дӕр сӕхгӕдта, йӕ хӕдзар къриса дӕр раивта. Ма ӕрбасӕвджысты. Хорзӕн бынат никуы нӕ республикӕйы. Хорз бынат тӕхудӕм кӕнынц, ссӕуынц ӕм сӕрды улӕфынмӕ дӕр. Ӕз нӕхуыдтӕг дӕр райгонд стӕм нӕ бӕстӕйӕ. Нӕ дзы хъаст кӕнӕм. Рӕсугъддӕр бынат никуы нӕ дзы къаддӕр джи, дон дӕр джи. Зӕры сӕвӕн нӕм нӕй, дон райвылӕм нӕ нӕй, досӕй улӕфӕм. Райсом раджы мах сихонтур не стӕм. Мӕнӕ бирӕтӕ хъӕутӕ райсом талынгӕй куы цыдис, мах сӕв талынгӕй рбасадж. Мах мӕу фӕзбынат. Мах нӕ цъиритӕ дӕр ластам раджы сау сур зӕххыл. Даже мӕ чызджытӕ дӕр галтимӕ цъири ластой. Иннӕ хъӕуты, ома ци ӕртымбыл кодтой сӕ цъиритӕ, стӕй зымӕг мӕнӕ уыгӕрдӕнтӕ, зымӕг-иу хӕрдӕм сӕ хъӕлӕбасыд, уӕлӕ биуртӕ, мӕ стыр фыдӕбӕтты уыдысты. Фӕлӕ мах ын чонӕ фӕсырдыстӕм сихонтури. Обусӕй сӕрӕй дзӕбӕх фӕрнджынӕй, Ома Ирыстон мӕлӕт кӕмӕн нӕй, Нӕ цъити рӕгътӕ бӕрзонд урс хӕхтӕ, Мӕ райгуырӕн зӕхх дидинӕгджын фӕзӕй. О уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мадӕй, Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕ, Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕ, Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ.